emblemática voz de María Rodríguez que le añade pues una perla a esa tradición del joropo oriental en su particular manera de cantar el estribillo. Y la fe que circula por las venas de nuestro corazón venezolano, y la fe que circula por las venas de nuestro corazón venezolano. María Rodríguez, aquí como cantante, como folclorista, creo que no hay. No hay, porque para imitar y para hacer como María Rodríguez no hay pues. Le dio al mundo lo que tiene el Estado Supremo. Por eso esta tierra